Hola a todos, hoy haré un tutorial de cómo solucionar el error del sonido de la música del fondo, de los sonidos del fondo, por ejemplo, del modo historia del juego este, de Naruto, el último que salió. Bueno, para empezar, voy a aclarar que para, o sea, instalé el juego con este setup, digamos, con esta descarga de códex. No sé si alguno lo tendrá, bueno, funcionará, supongo yo, o si no, espero que funcione con los demás. Bueno, empecemos. Ahora nos vamos a la ubicación del archivo. Podemos ir, por ejemplo, a propiedades y abrir la ubicación del archivo. O simplemente hacemos segundo clic, abrir la ubicación del archivo y ya está. Nos vamos a esta carpeta common, como mierda como Redis. Instalamos el Direx, que es mayormente para un poco de los gráficos del juego, para hacer compatibles los gráficos del juego con la computadora. Eh, lo instalamos, tardarán menos de 5 minutos, creería yo. Lo instalamos, esos serían los primeros pasos, ¿no? O sea, para solucionar los problemas que dije. Después, como vemos, tiene tres carpetas. Vamos a la segunda. Instalamos la versión más reciente de este programa, que sería la 451. La instalamos, que es para 64 como para 32 bits. La instalamos y listo. Bueno, y ahí pasaríamos ya, después de instalación todo, pasaríamos a la tercera carpeta. Entramos y elegimos, digamos, de acuerdo a nuestro sistema de archivo de 64 32 bits. Yo puse el de 64 porque tengo el sistema operativo de 64 bits. Si tienen de 32, instalan el por 86. Si no saben cuánto es su sistema operativo, entonces van a panel de equipos, propiedades, y acá le dice sistema operativo de 64 bits, por lo menos el mío. Si ustedes tienen de acá de 32 bits, instalan el de 86 por 86 x86. Yo instalé el de 64 porque tengo 64. Bueno, y de ahí ya estaría solucionado, supongo yo, el problema del audio. Después otro problema que tuve al principio, que lo solucioné yo, sería el launcher, por ejemplo. Cuando yo quería configurar los controles del teclado, digamos, este, me salía eh, un problema. Bueno, como seguía, el error que me tiraba, que cuando yo apretaba en opciones de control, me tiraba que el programa se cerraba, que no funcionaba. O sea, que dejaba de funcionar y me cerraba este launcher que vemos acá. Si quieren, copien mis controles, como tengo configurado yo el teclado. De acá ya deriva de ustedes. Si quieren mover con esto o con esto, ¿no? Por lo menos yo así lo configuré en el Full Boost. Bueno, aceptamos. Lo que yo hice para solucionar ese problema del programa fue clic derecho, propiedades, compatibilidad, y marcamos la ventanilla esta y ponemos la compatibilidad para Windows 7, si es que tiene Windows 7. No sabría decirle si funcionaría con los demás, pero por lo menos a mí me funciona con Windows 7. Después el nivel de privilegio ejecutamos con administrador, aplicamos y aceptamos. Después, bueno, eso soluciona ese problema. Después, para cambiar el, el idioma de los subtítulos del juego, no las voces, porque las voces no, ¿viste? Bueno, el idioma acá dirá en inglés. Nosotros cambiamos a Spanish, que sería español, ¿no? El lenguaje. Acuérdense, la carpeta codex, abrimos, buscamos esto que está acá y lo cambiamos acá igual, Spanish, seguido, sin espacio, sin nada, Spanish. Si no lo deja guardar, o dice imposible guardar, no permitido, no sé qué, lo único que tienen que hacer es guardar como, mandan a otra ubicación, que sería por ejemplo en el escritorio, lo guardan, lo cierran y acá lo tienen. De ahí lo vuelven a mandar a la carpeta donde se instaló el juego.
nada más ponen mover y reemplazar. Solo en la raíz, ¿no? O sea, está en la raíz. Y ponen continuar y ya está. Bueno, eso sería todo para solucionar los errores que me pasaron a mí. Espero que le haya solucionado. Si tienen alguna duda, pregunten en los comentarios. Chao.